Diolch i ni wedi o. Diolch yn y unwaith eto Dduw am gyfle arall i ddod i addoli dy enw di ac i ni yn gofyn i ti bresynoli dy hun yma gyda ni ac i nerthu ni y byddwn ni yn daddoli di mewn ysbryd a gwirionedd. Tri gyrha felly wrthym, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydewch ni ddechrau'n gwasanaeth trwy ganu'r emyn 162, 162, nôl marw brenin hedd a'i eiddo i gyd yn brydd, a'i roi mewn newydd fedd cyfodau'r trydydd dydd. 162, gyn ni sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa, fe fydd aliniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fe fydd ein cwrdd gweddi misol sy'n cael ei chynnal ar y drydydd nos Iau o bob mis, cael ei chynnal Mai y 15fed. Felly nos Iau, Mai y 15fed am hanner awr wedi 7. Y hoedfa nesaf prynhawn Sul am hanner awr wedi 3 ac fe fydd y parchedig farn yn Higham yn pregethu. Wrth i ni gymryd y casgliad, gen i ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 347, 347, hwn ydy'r dydd y cododd Crist gan ddryllio pyrth y bedd o cyfod fenaid na fydd drist i edrych ar ei wedd. 347.
Byddai'n darlleniad o'r Efengyl yn ôl Ioan, yr 20fed bennod, ac yn dechrau'n adnod 11. Felly, Ioan, pennod 20, ac yn dechrau darllen yn adnod 11. Ond Mair a safodd wrth y bedd oddi allan yn wylo, ac fel yr oedd hi yn wylo, hi a ymystyngodd i'r bedd, ac y ganfu ddau angel mewn gwisgoedd gwynion yn eistedd, un wrth ben ac un wrth draed y lle y dodasid corff yr Iesu. A hwy a ddywedasant wrthi, o wraig, paham yr wyt ti yn wylo? Hithau ddywedod wrthynt, am ddwyn ohonynt hwy fy arglwydd i ymaith, ac nasgwn pa le y dodasant ef. Ac wedi dywedyd ohoni hyn, hi a droes drach ei chefn ac a welodd yr Iesu yn sefyll, ac ni sgwyddau hi mae yr Iesu oedd e fe. Yr Iesu a ddywedodd wrthi, o wraig, paham yr wyt ti yn wylo, pwy yr wyt ti yn ei geisio? Hithau yn tybied mae'r garddwr oedd e fe, a ddywedodd wrtho, Syr, os tydi ei dygais def, dywed i mi pa le y dodais def, a my fi a'i cymeraf ef ymaith. Yr Iesu a ddywedodd wrthi, Mair, hithau a droes, ac a ddywedodd wrtho, Raboni, yr hyn yw dywedyd athro. Yr Iesu a ddywedodd wrthi, na chyffwrdd am i, o blegyd ni ddyrchefais i eto at fy nhad, eithir dos at fy mrodyr, a dywed wrthynt, yr wyf yn dyrchafu at fy nhad i a'ch tad chwythau, am diw i a'ch diw chwythau. Mae'r Magdalen a ddaeth ac y fynegodd i'r disgyblion, weled ohoni hi yr arglwydd a dywedyd ohono y pethau hyn iddi, yna a hi yn hwyr y dydd cyntaf hwnnw o'r wythnos, a'r drysau yn geed, lle roedd y disgyblion wedi ymgasglu ynghyd rhag ofn yr Iddewon, daeth yr Iesu ac y safodd yn y canol ac y ddywedodd wrthynt, tangnefedd i chwi. Ac wedi ddywedyd hyn i fe a ddangosodd iddynt ei ddwylo a'i eslys. Yna disgyblion a law yn y chasant pan welsant yr arglwydd. Yna dywedodd yr Iesu wrthynt a chefn, tangnefedd i chwi, megis y danfonodd y tad fi yr wyfynau yn eich danfon chwi. Ac wedi ddywedyd hyn i fe a anadlodd arnynt ac a ddywedodd wrthynt, derbyniwch yr ysbryd glân. Pwy bynnag y maddeuwch eu pechodau maddeuir iddynt, a'r iddo pwy bynnag a taliwch hwy a taliwyd. A byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto o Dduw am gyfle arall i alw ar dy enw ac i ddod ger dyfron, ac i ni yn diolch am y cyfle ac am y fraint o fedru dod fel dy blant ath alw yn dad nefol, ac i ni'n dod nid trwy ein gweithredoedd ni, ond yn dod trwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw trwy yr hyn a wnaeth ef i ni yn gallu dod a galw ar dy enw yn gwybod gan ein bod yn blant i ti, gan ein bod wedi derbyn maddeuant pechodau, gan bod yna heddwch rhyngom ni a Duw bellach, gan ein bod wedi ein golchi'n wynach na'r eira. O Dduw, i ni felly yn diolch ein bod yn gallu dod at gorseddfainc yr holl alluog, yn gwybod mae gorseddfainc o ras yw, ac felly yn gallu dod a galw arnat a dod yn deisyfiadau ger dyfron, yn gwybod dy fod yn gwrando, yn gwybod dy fod yn trigyrhau, gan yr wyt ti eisoes wedi gwrando ac wedi trigyrhau wrthym, gan ein bod wedi profi hynny ac yn gallu tystio i'r ffaith i ni ddod at droed y groes ac i ni alw am drigaredd ac am faddeuant ac am golchiad yn y gwaed, ac yn gallu dweud ein bod wedi derbyn yr hyn y galwon amdano. Ac felly o Dduw, i ni'n gwybod wrth ddod o'r newydd y dydd hwn, i ni yn gwybod bod yn awrandawiad eto i ni, ein crwydradau, ein bod wedi dy adael di lawr. I ni dal yn blant i ti, ac yn gwybod fod y air yn dweud unwaith yn blant i ti yna, yr ydym yn blant i ti am dragwyddoldeb. Ac felly o Dduw, yn rhai sydd wedi crwydro, i ni dal yn dod fel rhan o'ch deulu, ac yn gallu galw arna ti fel tad nefol, ac yn gofyn i ti i drigyrhau o'r newydd, i ti ddod yma ac i yn hatgoffa o Dduw, i'n sicrhau o Dduw ein bod yn eiddo i ti, pan bod yr un drwg yn dod ac yn ein temtio i ddigaloni, ac i edrych ar ein cyflwr,
i edrych ar ein pechod ac i ni amau ein ffydd, o Dduw, i ni yn gofyn i ti agosau ato, ac i nerthu ni godi'n golygon tuag at yr un sydd wedi marw ar y groes trosom, ac atgyfododd ar y trydydd dydd. O Dduw, i ni yn diolch i ti am y dydd arbennig hwn. I ni'n diolch i ti am bob sul, lle i ni'n gallu cofio am yr arglwydd Iesu Grist ac yn cofio am ei atgyfodiad, ond yn arbennig ar y dydd hwn, yn cofio yr achlysur a draws newidiwyd hanes y byd, wedi Iesu Grist cael ei ladd ar y groes, ond iddo atgyfodi yn fuddugoliaethus ar y trydydd dydd. Ac i ni yn cyflwyno'n glad i ti ar y dydd hwn, o Dduw, i ni yn tristau wrth i ni feddwl am ein gwlad sydd wedi troi ei chefn cymaint ar dy bethau di. Llawer ddim hyd yn oed yn gwybod beth yw Sul y Pasg. Nad ydynt yn gwybod am y groglith, nad ydynt yn gwybod am y croeshoeliad, ac yn sicr nad ydynt yn gwybod am yr atgyfodiad ar y trydydd dydd. Ac o Dduw, wrth i ni ystyried yr hyn sydd yn digwydd ychydig lawr y lôn yng nghanol ein dinas yma yng Nghymru, yma yng Nghaerdydd, o Dduw, miloedd ar filoedd wedi dod i wylio gemau ac yn dod o dan y pennawd dydd y farn. O Dduw, i ni yn gweddio y bydd yna argyhoeddiad o bechod yn dod ar yr holl dorf, hyd yn oed yr eiliad yma. Rhywsut, o Dduw, a'i meddyliau yn bell oddi wrth dy air di, y bydd yna argyhoeddiad o bechod ac yn ymwybyddiaeth bod yna ddydd o farn yn dod, yn agosau, yn prysur agosau, ac o Dduw bod rhaid iddynt ymbaratoi ar gyfer dy weld di ar y diwrnod ofnadwy hwnnw. Felly o Dduw, i ni yn gweddio ac yn gofyn ti faddau ein dinas ni am gynnal y fath beth ar dy ddydd di, i faddau ein gwlad ni am droi chefn ar dy air, ar dy berson, ar dy ddydd, ac yn gweddio o Dduw, y bydd dyddiau yn dod unwaith eto, lle bydd dy ysbryd di ar waith, ac y bydde ti yn tywall dy ysbryd ar ein gwlad unwaith eto, ac y bydde ti yn dwy'n pobl at y ti dy hun trwy dy ras anorchfygol. O Dduw, i ni'n cyflwyno dy bobl i ti, ac yn tristau o feddwl nad yw dy bobl yn poeni dim am y pethau sydd yn digwydd ar y sul. Ddim yn poeni dim am y cyflwr y mae'r wlad yn ddi, ac ddim yn poeni am y bydolrwydd sydd o'n cwmpas ni. Hyd yn oed o Dduw, i ni'n gweld yr rhai sydd yn honni bod yn blant i ti yn ymuno ymhethau'r byd yma. O Dduw, maddau bod ni yn caniatáu i'n safonau ni gostwng, ac yn gofyn i ti, o Dduw, i'n tywys ni i'r man lle rwy ti am i ni fod, lle mae ti fydd pob peth i ni, ac na fyddwn ni am chwarae a theganau gwag y byd yma. O felly, gwna ni yr hyn dylsyn ni fod. Maddau ni am ein rhagrydd, maddau ni am ein gwendid, a tyrda ni yn agosach at y ti. Ni felly'n gofyn am dy bresenoldeb yma heddi, yma yn ein plith, ac y bydde di yn cael yr holl glod a'r mawl. Felly ni'n gofyn i ti i fendithio'n hamser ac i arwain ein hyddoliad. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dewch ni gan i emyn rhif 227. Mi o'n fod fy mhrynwr yn fyw am prynodd a thaliad mor ddrud, fe saif ar y ddeiar gwir yw yn niwedd holl oesoedd y byd. 227 gewn ni sefyll i'w chanu. Byddai'n testyn o Ioan pennod 20 ac adnod 19. Ioan 20 adnod 19. Yna, a hi yn hwyr y dydd cyntaf hwnnw o'r wythnos, ar drysau yn geied lle roedd y disgyblion wedi ymgasglu ynghyd rhag ofn yr Iddewon, daeth yr Iesu, ac y safodd yn y canol, ac y ddywedodd wrthynt, tangnefedd i chwi. Nawr yn sicr, mi roedden nhw'n ddyddiau cythryblus. Ac yn arwain at y foment hon, mi roedden nhw'n ddyddiau cythryblus iawn. Yn arwain at y croeshoeliad wrth i chi ystyried yr holl ddigwyddiadau a ddigwyddodd. Petach chi'n mynd nôl yn bell, ond dim ond rhai dyddiau petach chi'n mynd nôl at y digwyddiadau yng ngardd Gethsemane. Ac yna dedfrydu Crist i farwolaeth. Ac yna'r croeshoeliad ei hun. Dychmygwch yr emosiwn y teimlodd yr disgyblion. Yr oedd yr un yr oedd i'w harwain fel cenedl y Meseia yn cael ei gamdrin yn y fath ffordd ac yna'r twyll, yr holl dwyll fiodd ambell waith, mae hwnna'n waith yn diwe, y gweld twyll a chelwydd yn cael ei ddweud, a'r atgasedd, yr erledigaeth. Yr oedden nhw'n barod wedi bod allan am waed yr Iesu, trwy gydol ei weinidogaeth, ac nawr o'n nhw wedi cael y cyfle ac wedi llwyddo i ladd yr Iesu yn eu tîb nhw yn meddwl taw dyna diwedd arni.
Ac yna chi'n ystyried yr holl ddirmig, y goron ddraen, y poeri, y clogin, yn cael ei osod arno y chwerthin, y gweiddi. Ac yna, wrth i'r disgyblion edrych nôl ar yr holl beth yna, a'r holl tristwch yna, a'r siom, ar ôl disgwyl cymaint ac ddim yn meddwl mai dyma fel bydde hi, a'r siom o feddwl bod yr Iesu wedi ei ladd ar ôl yr holl ddisgwyliadau amdano fe. Ac yna, iddyn nhw glywed yr honiadau yma am atgyfodiad Iesu Grist. Ni'n darllen am ymddangosiad Crist i Mair Magdalen ac i'r gwragedd, ac yna i Cleopas a'i gyfaill weld Crist ar y ffordd i emais. Yr holl bethau mae'n digwydd mewn cyfnod byr o amser yn ystod y dydd yma lle digwyddodd hwn. Ac nawr i ni'n cyrraedd yr Iesu yn ymddangos i'r disgyblion. Yn ymddangos yn ystod y noswaith y trydydd dydd. Yr Iesu wedi atgyfodi, wedi ymddangos i lawer, ac yna, yn ystod y noswaith, yn ymddangos i'r disgyblion. Roedd y tridiau yma y rai mwyaf pwysig yn hanes y byd. Ydych chi erioed wedi darllen am unrhyw 3 diwrnod fwy pwysig yn hanes y byd? Mi fydda na rhyw hanesydd yn dod i fyny ac yn dweud bod na rhyw ddatganiad gan rhyw frenin yn y flwyddyn 1.5 rhywbeth, neu 1.3 rhywbeth, neu 1.7 rhywbeth. A be mae wedi wneud? Mae wedi newid rhywbeth bach yn hanes o wlad ac wedi effeithio rhai pobl. Ond os na tridiau tebyg i'r rhain, erioed wedi bod yn hanes y byd. Digwyddiadau sydd wedi dylanwadu ar bob ran o gymdeithas dros yr holl flynyddoedd hyn. Gyda wedi gwir dros holl hanes y byd ers cyfnod yr Hen Testament. Yr oedd yr Hen Testament yn llawn yn cyfeirio at y tridiau yma, ac mae'r holl Testament newydd yn cyfeirio nôl at y tridiau yma. Dyma yw holl neges bwrdwn y Beibl, a dyma'r digwyddiadau sydd wedi troi y byd ben i weired. Gwbl hanfodol i hanes y byd. A dyna sydd yn wneud tristwch y dyddiau yma. Ni mwynhau bwyta wyau Pasg yn dydyn ni. Mae wyau Pasg yn flasus iawn, ond faint sydd yn gwybod pam i ni'n dathlu y Pasg? Siocled, i ddweud y gwir, cwningod yw bron popeth yn ystod heddiw. Os byddwch chi'n gofyn unrhyw un am y Pasg, bydden nhw'n meddwl am gwningen. Bydden nhw'n meddwl am siop losin yn gwerthu siocled, a dwi'n credu mai dyna bydd lefel y dealltwriaeth am Sul y Pasg. Bydde dim syniad gan bobl y beth yw arwydd y cad y dyddiau yma. Ac i ni'n meddwl mai dyma'r dyddiau sydd wedi sefyll allan yn hanes yr holl fyd, fel y dyddiau pwysica yn hanes y byd, sydd wedi trawsnewid llwybr y byd. Ac eto, yma yng Nghymru, gwlad sydd wedi profi cymaint, bydde yna sawl Sul y Pasg bendithiol iawn wedi bod dros y canrifoedd yma yng Nghymru. Meddyliwch chi am y blynyddoedd sydd wedi bod yma yng Nghymru. Ond eto gyd, siŵr o fod tua hanner canrif bellach, mi fydde'r Sul y Pasg yn rhyw ddiwrnod rhyfedd iawn yma yn y wlad yma. Yn bell iawn o beth mae'r wlad wedi bod yn ei wneud. Ond erbyn hyn, i ni wedi gostwng i'r lefel lle mae cwningod ac felly yw ei. Ac hyd yn oed Cymru bellach yn trefnu gemau rygbi ar Sul y Pasg a'i alw yn ddydd y farn. Dyna i'r diwrnod heddi. Nawr, y funud yma, siŵr o fod, fydd yr ail gêm yn cychwyn ac yma nhw'n ei alw yn diwrnod y farn. A dyna'r lefel Sul y Pasg mae'r wlad yma sydd wedi profi gymaint dros y blynyddoedd, a dyna i chi cyflwr ein gwlad ni. Os nad ydy hwnna'n peri i chi dristau, dwi ddim yn gwybod beth fydd yn peri i chi dristau. Ond dyma dyrnodau, ac i ni'n cofio fe, i ni'n bell mewn i'r Sul y Pasg nawr yn dydyn ni. Ni'n agosau at ddiwedd y prynhawn, ac mae'r noswaith yn agosau fel oedd yn yr achos yma sydd yn cael ei recordio gan Ioan. Mae'r noswaith Sul y Pasg wedi dod. Felly yn gyntaf, hoffwn ni
i gyfeirio at pryder y disgyblion. Ac yna'n ail presenoldeb yr Iesu ac yna'n drydydd prawf yr atgyfodiad. Wel, yn gyntaf, pryder y disgyblion. Fel dwi wedi dweud eisoes, yr holl ddigwyddiadau'r wythnos yn arwain at y foment hon. Yr oedd yna ddigon i beri i'r disgyblion fod yn bryderus. Ond y trydydd dydd, y diwrnod arbennig i ni'n edrych arno nawr, sef yr un i ni'n cofio heddi, yr oedd yr diwrnod yna yn ôl pan yr oedd Crist newydd cael ei ladd a'r trydiau wedi mynd heibio, yr oedd y dydd arbennig hwnnw yn llawn digwyddiadau. Ers i'r Iesu atgyfodi o'r bedd, yr oedd yna adroddiadau amrywiol. Gallech chi fod wedi dadle, fe ddylse'r disgyblion fod wedi disgwyl hyn, holl gyfeiriadau am y digwyddiad proffwydodd Crist ei hun y byddai hyn yn digwydd. Oedd Iesu Grist wedi dweud wrthyn nhw, y byddai hyn yn digwydd. Yr oedd cyfeiriadau at yr atgyfodi rhyfeddol yma oedd i ddigwydd, ond doedd ganddyn nhw ddim y ddealltwriaeth lawn yma, ac yr oedd na ddryswch yn eu cylonau, yr un y gobeithiant y byddai wedi bod yn Feseia, nawr wedi marw, wedi ei ladd ar y groes, ac yr oedd yn ddiamheuaeth bod e wedi marw. Yr oedd yn ffaith, yr oedd yn sicr, doedd dim marc cwestiwn a oedd yr Iesu wedi marw. Yr oedd gymaint o dorf, yr oedd gymaint o bobl na'r fryn Calfaria, yr oedd yn amlwg fod yr Iesu wedi marw, ac wedi marw mewn ffordd na roedd yr milwyr yn ei ddisgwyl. Doedden nhw ddim yn disgwyl bod wedi marw mor gyflym. Yr oedd e wedi marw mewn ffordd rhyfeddol, ac yr oedd pob un ohonyn nhw arbenigwyr ar ladd ar y groes. Bydden nhw'n sicr i chi ddim wedi tynnu fe lawr o'r groes, petai e ddim wedi marw. Roedden nhw eisiau gweld e'n dioddef ar y groes, ond roedd e wedi marw, ac roedden nhw'n sicr o'r ffaith. Cymaint felly iddyn nhw bodloni iddo fe cael ei gladdu. Petai un amheuaeth bach ei fod e falle'n byw, falle bod yna fymryn o anadl ar ôl yn ei ysgyfaint e. Bydden nhw ddim wedi mentro i roed e yn y bedd, rhag ofn iddo fe ddod yn ôl. Ac felly roedd yn sicr ei fod e wedi marw. Ond nawr, wedi'r emosiwn a'r siom a'r tristwch bod yr Iesu wedi marw. Nawr, y dryswch yn parhau. Ond nhw'n clywed yr adroddiadau yma am ei atgyfodiad. Clywed pobl yn dweud y mae e'n fyw. A mae yna sôn bod e wedi dod allan o'r bedd. Dychmygwch yr emosiwn nawr yn disgyblion wedi ymgynnull, a Cleopas a'i gyfaill yn dod yn ôl. Chi wedi clywed yr hanes yn Luc 24 a no 33 ymlaen, a hwy ac o dasant yr awr honno, ar ôl iddyn nhw cael sgwrs gyda'r Iesu ar y ffordd, a ddim yn ei adnabod e, ac yna wrth torri bara, iddyn nhw i weld pwy oedd e, ac yna i'r Iesu ddiflannu ac i adael nhw, ac yna be wnaethon nhw dod nôl yn sydd â hwy, y ddau yma ar y ffordd, codasant yr awr honno, ac a ddychwelant i Jerusalem, ac a gawsant yr 11 wedi ymgasglu ynghyd a'r sawl oedd gyda hwynt, yna yn dywedyd yr anglwydd a gyfododd yn wir, ac am ddyngosodd i Seimon, a hwythau a droddasant y pethau o wneithid ar y ffordd, a pha fodd yr adnabiwyd ef ganddynt wrth doriad y bara. Maen nhw'n dweud wrthyn nhw, chi'n gwybod beth sydd wedi digwydd? Ni wedi gweld yr Iesu, mae e'n wir. Mae'r sybrydion yma bod e wedi atgyfodi, mae e'n wir. Ni wedi weld e, ni wedi siarad â fe. Ac felly mae'r disgyblion 1 munud yn llawn anobaith, ond yna mae yna rhyw fath o lygedyn bach o oleuni'n dod. Mae'n meddwl, falle bod e'n wir, odi e'n wir. Dychmygwch yr emosiynau y diwrnod hwnnw. Dychmygwch sut oedden nhw'n teimlo. 1 munud lan, munud nesaf lawr. Ac yna'r awdurdodau yn lledaenu celwydd am y disgyblion, y celwydd ei bod nhw wedi dwyn y corff. A bydde ofn yn eu cylonau nhw ta beth. Achos bydde'r disgyblion yna wedi dod ynghyd yn yr ystafell honno yn bryderus, achos os lladdwyd ei harweiniwr, yr arglwydd Iesu Grist, beth os taw ni sy'n nesaf? Mae yna digon o le i feddwl ni bydde. Os oeddech chi'n un o ddisgyblion yr Iesu, ac mae'r Iesu newydd ei ladd, dychmygwch, 3 diwrnod wedi'r digwyddiad, sut bysach chi'n teimlo?
a fyddech chi'n bryderus. Petai rhywun yn dod yma ac yn llusgo un ohono ni allan a'r awdurdodau yn o'i sel bendith, ac yn taflu garchar neu yn llabyddio neu yn rhywbeth neu gilydd, rhywbeth erchill, fel sydd yn digwydd mewn sawl capel mewn gwledydd lle mae yna erledigaeth. Sut byddech chi'n teimlo yn dod nôl i'r cwrdd gweddi nos Fercher? So ni'n tybio byddech chi tipyn bach yn ofnus. Byddech chi'n meddwl, beth os maen nhw'n dod nôl amdana i? A felly siwr o fod yna sydd oedd y disgyblion yn teimlo, os ydyn nhw wedi lladd yr Iesu, falle nawr fyddwn nhw eisiau cael gwared ar unrhyw ddylanwad yr Iesu a'i ddysgeidiad a'r ffordd gorau i'w wneud yna yw chwilio am yr 11 yma. Chwilio am y disgyblion yma roedd yn ei ddilyn a cael gwared arnyn nhw. Bydden nhw'n sicr eisiau tawelu'r disgyblion. Rhag ofn iddyn nhw godi cythrwfl ac i'r bobl ymuno gyda nhw oherwydd bod yr Iesu wedi marw. Ac felly, falle bydden nhw'n meddwl, fedrwn ni ddim aros lot fwy na 30, mae rhaid i ni cael gwared ar y disgyblion yn fuan. Ac felly roedd na ddigon o ofn yng nghalonau'r disgyblion fel ag yr oedd hi. Ond nawr, a chorff Crist wedi diflannu, ac yn ôl yr awdurdodau, lle deinwyd y celwydd mae'r disgyblion oedd wedi ddwyn, ac nid oedd e wedi atgyfodi, ac oedd nhw'n gobeithio bydde pob math o sybrydion yn mynd o gwmpas y lle. Beth os ydyn nhw'n dod amdano ni, ac am ein lladd ni hefyd? Does dim syndod fod y drws ar gau, bod y cyfarfod yn gydd, achos bydde'r fath ofn am erledigaeth pellach. Ond allwch chi ddadle hefyd, roedd na bryder felly yng nghalonau y disgyblion, yr holl bethau oedd wedi digwydd, a'r holl ofnau a'r pryderon. Beth am yr ofnau personol? I ni'n anghofio am y ffaith ei bod nhw'n byw bywydau bob dydd, o ddydd i ddydd, a'i problemau personol. Neb sôn am y digwyddiadau sy'n newydd ddigwydd, beth am yr ofnau yn ei heneidiau hunan? Beth am yr pwysau o euogrwydd pechod oedd nhw yn ei wynebu? Beth os oedden nhw'n cofio am geiriau yr oedden nhw wedi ddweud a pethau roedden nhw wedi gwneud yn eu ieuenctid nhw, ac yna wrth i nhw dyfu'n hun ac fel i godi fod yn dyfu fod yn ddynion, a beth am nhw gweithredwr oedden nhw'n teimlo'n euog amdano, ac yr oedden nhw'n meddwl, beth am y tynged tragwyddol fe enaid i, falle bod nhw'n ofni pethau felly, falle bod y pwysau euogrwydd yn dechrau dod dros nhw, heb sôn am yr ofnau o'r digwyddiadau sydd wedi digwydd. Beth am yr rhai na welodd ymddangosiad cnawdol yr Iesu atgyfodedig? Beth am yr euogrwydd am amau ac am gwestiynu tystiolaeth ei cyfeillio'n agos? Falle bod nhw wedi dweud, dyw e ddim yn bosib. Pan dath Cleopas yn ôl, dyw e ddim yn bosib. Dwi ddim yn credu chi'n wneud y lan, chi wedi breuddwydio'r peth. Beth am Mair Magdalen a'r gwragedd, am Pedr, beth am rhain i gyd, hynny ni ddim yn credu chi. Beth am yr rhai, doedd ddim wedi gweld yr Iesu atgyfodedig, falle bod euogrwydd yn dod dros nhw hefyd, i ni wedi amau'r rhain, a ddylen ni fod wedi amau nhw, dylsen ni fod wedi credu nhw, a byddai'r holl emosiynau yma'n dod trwyddyn nhw. Gan nad iddynt hwy ei weld, ni chredant, ac yna'r teimlad o euogrwydd fel mynyddoedd byd. Mi fydda yna lot o emosiynau yn mynd trwy feddyliau ac eneidiau y disgyblion yn yr ystafell honno. Dychmygwch chi, dwi'n tybio yn yr ystafell honno. Na fydden nhw yn codi fyny ac yn cael rhyw sesiwn bach o ddawns a rhyw gerddoriaeth. Achos dyma yw materion difrifol, tragwyddol. Dwi'n credu bod nhw'n cael rhyw band lleol i ddod i wneud nhw teimlo'n well. Dwi'n credu bod yna dywelwch wedi bod yna yn eu plith nhw. Yr euogrwydd, y tristwch, cymysgwch, y dryswch, yr holl ofnau yma yn dod at ei gilydd. Nawr nad ydyn ni yn gwynebu yr un sefyllfa, ond efallai bod yna yr un math o bryderon yn bodoli, ond nid yw yn bosib bod yna rhywun yma wedi dod ag ofnau ag ansicrwydd. Chi wedi clywed cymaint o ddamcaniaethau am
fywyd ac ystyr bywyd a tragwyddoldeb a mae'r dryswch yn cynyddu yn eich meddyliau chi. Pwy ddylsech chi gredu? Pwy ddylsech chi ymddiried? Yna mae ofnau bywyd pob dydd, ofnau salwch. Ydych chi'n ofni salwch? Ydych chi'n ofni profedigaethau? Oeddi'r pethau hynny'n peri bod eich enaid chi'n drwm ac nad ydych chi'n gallu codi'ch hunan i fyny achos bod yna ofnau yn dod drostoch chi? Beth sydd yn mynd i ddigwydd? Beth os wneud hwn ddigwydd y fori? Beth os wneud rhywbeth arall ddigwydd? I lawer mae hyn yn llethol. Ac mae yna bwysau dyddiol yn does? O ofn yn gallu dod drosto ni. O materion pob dydd. A mae bywyd yn gallu bod yn faich drom. Yna beth am yr ofn o dragwyddoldeb? Beth os oes yna Dduw? Beth os oes bywyd wedi i ni farw? Beth os oes na rhywbeth arall? Falle bod yr ofn yna'n dod drostoch chi o dro i dro ac chi'n meddwl, beth os? A oes na ddydd y farn? Nad yw Caerdydd heddi yn meddwl bod na ddydd y farn ac bod na gymaint o wawd ar yr Efengil, bod nhw'n gallu rhoi lawr ar eu hysbysebion nhw, bod na 2 gêm rygbi anferth a dydd y farn yw enw ar y peth. A dydyn nhw ddim yn poeni dim am y peth. A dydyn nhw'n poeni bod nhw'n ei gynnal ar ddwrnod pan atgyfododd Crist o'r peth. Dydyn nhw'n poeni dim amdano fe. Falle bydd na rai yno yn meddwl beth os na ddydd y farn. A bod na ofn llethol yn dod drostyn nhw. Falle bod na rai felly. Falle bod na rai yn gwylio'r gêm ar y we. A rhywsut neu gilydd. I bod nhw yn clicio rhyw fotwm. Ac yna bod nhw'n gwrando ar y bregeth. Pwy a wyr? Y mae Duw yn abal i wneud hynny. Rhywsut neu gilydd. Yn lle gwylio'r gêm ar y we. Rhywsut. A byddan nhw'n gwrando ar air Duw yn cael ei ffrygethu. Efallai bydd yna rai sydd yn honni bod yn blant i Dduw sydd yn gwylio'r gêm ar y we. Ddim yn meddwl bod dim byd o le ar y peth yn torri'r sabod ac yna'n dod ac yn gwrando ar bregeth. Efallai, mae nid yna bydd fydd gan bod y sefyllfa yma'n bosib bellach. Efallai bydd na argyhoeddiad yn dod dydd Iau, dydd Gwener nesa, dydd Sadwrn nesa ac yn gwrando ar y bregeth yma. Ar y we ac nid yn fyw ac yn sylweddoli tores i'r sabodd. Tores i'r Sul. A fe nes I fe heb unrhyw deimlad o eogrwydd. Ac yna, falle trwy ras Duw bydden nhw'n gwrando. Ac bod na ddydd y farn yn dod. Bod na ddydd yn dod. Pan y bydd Duw yn dod, bydd Crist yn dychwelyd yma i'r byd. Ac y bydd pawb yn atebol ger ei fronef. Am sut yma nhw wedi drin sut yma nhw wedi ystyried ei air ei weithredoedd ei wirthiau ei ddwrnod Falle bod yna rai yn ofni'r pethau yma. Beth os yw'r pethau yma'n wir? Mae'r ymwybyddiaeth o hyn ym mhawb. Ond mae pobl yn rhedeg I ffwrdd beth. Ond falle chi sydd yma heddiw yn gwrando, chi wedi cael eich magu ar y wybodaeth yma, ac felly bod yna ofn yn eich calon chi, achos nad ydych chi wedi troi at Grist a bod yr ofnau yma yn cynyddu. Ond efallai chi'n ceisio redig I ffwrdd o'r ofn, a'i foddi gyda prysurdeb a phleserau. Falle bod chi wrthi'n brysur yn anghysurus yn gorfod dod i'r oedfawd yma o wythnos I wythnos ac yn teimlo'n flin bod rhaid dod I 2 oedfa. Oes na rai yma'n teimlo'n flin bod rhaid dod I 2 oedfa ar y Sul sydd yn rhoi cyfanswm o tua 4 awr a hanner siwr fod allan o 24. Yn anfodlon I roi 4 awr o hanner ar y Sul I bethau Duw allan o 24 ac chi'n teimlo na dwi eisiau'r byd, ond efallai yng nghanol y troi cefn a'r atgasedd bod na ofn beth os ac mae na ddryswch. Chi'n ceisio rhedeg I ffwrdd. Chi'n ceisio I foddi fe gyda gwrando ar gerddoriaeth a gwylio teledu. A ceisio gwylio pethau sydd yn helpu chi anghofio am gwir faterion bywyd. Chi'n ceisio gwneud eich gorau I beidio meddwl am dragwyddoldeb, ond mae'n dod yn ôl I chi beth os. Beth os. Siwr o fod rhywbeth felly byddai'r disgyblion yn teimlo. Siwr o fod pob un rhywbeth gwahanol i'w gilydd, ond rhywbeth tebyg bydde yna.
Bydd yna ofnau mawr, dryswch, penbleth. Be sydd wedi digwydd? Be sydd mynd i ddigwydd i ni? Wel, yn ail, beth am bresenoldeb yr Iesu? Adnod 19, yna a hi yn hwyr y dydd, cyntaf hwnnw o'r wythnos. A'r drysau yn geied lle roedd y disgyblion wedi ymgasglu ynghyd. Rhag ofn yr Iddewon, daeth yr Iesu, ac y safodd yn y canol, ac y ddywedodd wrthynt, tangnefedd i chwi. Nawr mae Luc yn adrodd yr hanes, ac yn syth wedi dychwelyd Cleopas a'i gyfaill yn ail ddweud yr hyn a ddigwyddodd ar y ffordd i'r maes sy'n ni'n darllen yn Luc 24 ac yn dweud hyn a hwy yn dywedyd y pethau hyn yr Iesu a safodd yn ei canol hwynt ac y ddywedodd wrthyn tangnefedd i chwi hwythau wedi brawychu ac ofni a dybiasant weled ohonynt ysbryd. Ond onid yna oedd ei hangen. Onid yna beth oedd wir angen ar y disgyblion yn yr ystafell. Os oedd eisiau unrhyw beth i'w helpu nhw, yna Iesu Grist yn dod i'w plith. Ond oedden nhw ddim yn disgwyl hynny achos oedd yna beth. Yr union beth oedd ei angen. Presenoldeb Crist yna yn ôl gyda nhw. Daeth yr Iesu atyn nhw. Dyna oedd yr ateb a dyna yw yr ateb. Does dim sail yma i feddwl bod gwirth arall wedi digwydd, byddem yn bosib, ond does dim sail i ni feddwl bod gwirth arall wedi digwydd i Iesu Grist ymddangos o nunlle a'r drysau ynghau. Mae'r drysau ynghau, siwr o fod i ddweud wrthyn ni am ofn y disgyblion o'r Iddewon. Does dim eisiau rhoi unrhyw arwydd y cad arall i'r geiriau hynny, lle nad oes angen rhoid. Yr unig beth a ddywedir wrthym fan hyn iddo ddod atynt ac iddo sefyll yn ei canol nhw. Dyna beth ni'n gwybod fod Iesu Grist wedi dod atyn nhw a dwi'n sefyll yn ei canol nhw. I ni'n gwybod gall Iesu Grist wneud be bynnag fynydd ond sim lle da ni ddweud rhywbeth lle nad oes na sail i'w ddweud. Felly, nid gwirth o reidrwydd yw hynny, mae'r gwirth wedi digwydd, mae wedi atgyfodi o'r beth. A sawl beth arall, ond fan hyn mae'n dod i'w plith nhw. A beth sy'n bwysig yw, fe ddath yr Iesu atyn nhw. Ac ymateb cyntaf yn ôl Luc oedd, yr ofnon nhw. Yr ofnant, mae ysbryd ydoedd. Ond mae Iesu Grist yn mynd ati ac yn profi mae nid hynny ydoedd. Trwy ddangos ei frywiau a'i gorff. Ond hyd yn oed nawr, petai Crist yn ymddangos, petawn yn cael profi presenoldeb arbennig, yr arglwydd yn ein plith. Am gyfnod efalle, siwr o fod mi fydden y rai ohonoch ni yn ofnus. Ond ni byddai hwnna'n wir. Mae'n ddeall, mae'n rhywbeth byddech chi'n ei ddisgwyl. Mi fyddech chi'n disgwyl yn gyntaf, mae'r Iesu wedi dod i'w plith nhw. O'r oedden nhw'n llawn ofnau, ac mi fydden y rhyw elfen o ofn yn dod yn gyntaf, mae'r Iesu yma yn ei weld e, ac yna'n sylweddoli mae'r Iesu yw e, mae gorff e yw, nid ysbryd yw e, mae fe yw e, mae'n gallu weld e, ei deimlo fe. A petai yn dod yma i'n plith ni, mi fydde presenoldeb Duw yma yn ein plith ni, yn rhywbeth fydde'n peri chydig bach o ofn, yn sicr ar y cychwyn, ac siwr o fod trwy'r holl gyfnod, parchedig ofn. Ond yna, pan clywyd geiriau'r Iesu, tangnefedd i chwi. Onid dyna dymunwch chi, onid dyna yr ydych chi yn dyheu amdano, onid dyna sydd wedi bod yn pwyso ar eich enaid ymgyhir, dyheuad am heddwch, hyd yn oed chi sydd yn rhedeg i ffwrdd. I chi wir yn dyheu am heddwch, i chi'n rhedeg amdano yn y ffordd anghywir, ond heddwch i chi'n dymuno. Ond efallai bod yna rhaid yn argoediad o bechod yn dod ac dyma be chi'n dyheu amdano. O, tangnefedd i chwi. I'r Iesu ddweud, dyw'r byd ddim wedi rhoi heddwch i chi. I chi gredu'r celwydd bod y byd yn llawn pleserau, bod yr efengil yn gaeth. Dyw e ddim yn rhoi heddwch i chi. I'r gwrthwyneb, mae'n gweithygu materion, mae'n pentyrru ofnau a thristwch ac ansicrwydd. Siaradwch chi gyda rhywun sydd yn fodlon dweud y gwir wrthoch chi. Gewch chi trafferth i ffeindio un.
Ond petai chi'n cael rhywun yn y byd sydd wedi mynd yn bell i'r byd, a petai nhw'n dweud y gwir wrthoch chi, ni fydden nhw'n dweud y pellach mewn i'r byd yr eithon nhw, y fwyaf anhapus oedden nhw. Y fwyaf o bleserau oedden nhw'n ymdrybeiddi ynddo, beth oedd yn digwydd, y fwyaf o ansicrwydd ac anfodlonrwydd oedden nhw'n ei brofi. Doedd ddim yn rhoi heddwch i chi. Celwydd i'r cyfan. Falle bod yna rai yma'n sylwi nad yw'r byd yn rhoi heddwch i chi. A'ch bod chi wedi dechrau chwilio rhywle arall. Chos be, mae rai pobl yn chwilio yn y llefydd anghywir. Mae yna rai pobl wedi trio crefydd yn meddwl mai dyna beth sy'n mynd i roi heddwch i chi trwy gadw reolau, gweddio yn amlach, yn hirach, trwy ddarllen mwy, darllen y Beibl hyd yn oed, sydd yn beth da, ond yn meddwl os ddarllenau'r Beibl, fe fydd hwnna'n rhoi heddwch i fi. Wel, chi'n gwybod beth, mae darllen y Beibl yw'r un o'r pethau gorau allwch chi'n neud. Ond yw darllen y Beibl ddim yn eich achub chi, nag yw. Mae yna sawl un sydd wedi darllen a astudio'r Beibl sydd ddim yn dod i gredu a sydd ddim yn profi'r heddwch. Ond maen nhw'n ei ddarllen maen nhw'n pregethu ohono fe. Mae yna bregethwyr yn ein pilpydau ni heddi hyd yn oed sydd heb yr heddwch yma, ond maen nhw'n dyheu am yr heddwch ac maen nhw'n brwydro'n galed am yr heddwch trwy fod yn grefyddol. Pobl yn mynd ar berer ein dodau, hyd yn oed yn cosbi'r corff, yn y gobaith o fodloni Duw, ond nid oes na bobl yn hanes y byd y rai heddi sydd yn cosbi'r corff, yn curo'r corff, mwyn dangos i Dduw, dwi'n fodlon curo'r corff, ddangos fy aberth i ti o Dduw, wyt ti'n fodlon dy fi? A dyn nhw ddim yn cael heddwch. Y mwyaf maen nhw'n curo, y llai o heddwch sydd ganddyn nhw. Maen nhw'n trio gwneud pob math o bethau, mwyn bodloni Duw. I chi'n dyheu am heddwch yn eich enaid ac efallai yn dechrau sylweddoli, falle bod yna rai yn dechrau sylweddoli, mae angen heddwch sydd arnoch chi rhwng chi a Duw. Eich bod wedi tramgwyddo Duw a'i fod yn flin â chi. Falle bod yna rai o'r diwedd wedi sylweddoli bod Duw yn holl alluog a'i fod yn berffaith ac yn sanctaidd ac yn bir. A'ch bod chi wedi torri ei gyfraith a'i fod yn flin â chi. Dyna dyheuwch amdano, clywed y geiriau yma, falle bod yna rai yma yn dyheu am cael clywed yr Iesu'n dod yma eich blith yn dweud tangnefedd i chwi. Falle chi wedi ysu am cael clywed y geiriau, tangnefedd i chwi. A dim ond yr Iesu gallu ddweud nhw wrthoch chi. Falle dyna beth chi'n dyheu amdano. Peidiwch â chwilio amdano fe yn y byd. Peidiwch â chwilio amdano fe mewn crefydd. Peidiwch â chwilio amdano fe trwy weithredoedd da. Does dim byd o'r pethau yna mynd i roi heddwch i chi, mae'n rhaid i'r Iesu ddod ac iddo fe ddweud tangnefedd i chwi. Dyna'r unig ateb. Peidiwch â trio dweud wrthoch chi'ch hunan, mae'n rhaid i'r Iesu ddod a dweud tangnefedd i chwi. Wel, beth ym olaf am brawf yr atgyfodiad te? Sut gall y fath eiriau a hyn, peri bod ofnau a baich ac eogrwydd yn diflannu? Petawn ni'n dweud wrthoch chi tangnefedd i chwi? Byddwn yn gwneud dim gwahaniaeth na fyddai. Petai rhywun yn dod nes ymlaen a siarad yn yr ystafell yn y cefn fyna, yn dweud gai sgwrs, a mod i'n dweud tangnefedd i chwi. Byddwn yn gwneud dim gwahaniaeth. Byddwn yn rhoi dim tangnefedd i chi. Os nid fi sydd fod i ddweud wrthoch chi. Ond pan ddaeth Crist ac yngan y geiriau, fe lifodd heddwch trwy ei heneidiau. Pan dath presenoldeb Crist a pan ddywedodd Crist y geiriau, fe dath heddwch i'w heneidiau nhw. Adnod 20, ac wedi iddo ddywedyd hyn, efe a ddangosodd iddynt ei ddwylo a'i yslys yna y disgyblion a lawen y chasant pan welsant yr arglwydd. Hwn oedd mab Duw y Meseia, y profwyd hyn sawl gwaith eisoes trwy gyflawniad yr holl proffwydoliaethau'r Hen Testament. Darllenwch i'r Hen Testament, mae na ben tyrau o broffwydoliaethau o Genesis reit trwyddo yn proffwydo am yr Iesu'n dod ac mae wedi cyflawni nhw gyd. Felly roedd hwnna'n ddigon o brawf mai fe oedd y Meseia.
Trwy ei fywyd perffaith, petai rhywun di eistedd i fyny ystyried, y mae'r Iesu, na mae di byw bywyd o enedigedd tan nawr yn ddi-bechod. Dwi'n mynd i wneud dim byd o'i le. Sdim un person di gallu ffeindio unrhyw beth o'i le am yr Iesu. Mi fyddech chi di meddwl, bydde rhywun di meddwl, rhaid mai Meseia yw hwn. Dim un gair o'i le, dim un gweithred. Yr oedd ei fywyd yn brawf, mai fe oedd y Meseia. Ei eiriau trigarog, ei ddysgeidiaeth, ei weithredoedd, ei wirthiau, mi roedd ei wirthiau fe yn ddigon i ddweud oedd bawb, fi yw y Meseia, fi yw mab Duw. Ond, fan hyn cawn y goron. Profodd tu hwnt i bob amheuaeth. Lladdwyd e ar y groes, fel yr addawyd, fel cosb am ein pechod ni. Ond yna atgyfododd yn fyw o'r bedd ar y trydydd dydd yn union fel y dywedodd e. Nid yn unig bod wedi atgyfodi, ond fe ddywedodd y bydde fe'n atgyfodi. Ac fe atgyfododd e. A nawr dyna i chi goron ar y cyfan. Dyna i chi sail, dyna i chi brawf. Mae fe oedd mab Duw, mae fe oedd y Meseia. Fe ddangosodd iddynt y briwiau, y tyllau, gellir gweld y marciau ar ei dalcen o'r goron ddrain. Dangosodd iddynt ei ddwylau, tyllu'r hoelion, ei yslis ble aeth y gwaywff on i fewn. Does dim syndod i lawenydd llenwi cylonau, bod e'n fyw. Roedd yr holl dystiolaethau gan ei cyfeillion yn wir. Profodd yr atgyfodiad mai cynllun Duw oedd y cyfan. Yr oedd yr ofnau yn mynd nawr, roedd yn sylweddoli cynllun Duw oedd hwn. Yr oedd Duw wedi anfon Iesu i farw. Ac i'w atgyfodi o'r bedd. Fe ddaeth yr holl broffwydolaethau siwr fod yn glir iddyn nhw. Ac fe ddeallan nhw. Deallan pam oedd rhaid mynd i'r groes oherwydd eu pechodau nhw. Os oedd i ddod â heddwch i'w heneidiau, heddwch rhwng Duw a dyn, rhaid oedd bodloni cyfiawnder Duw, myna ei berffeithrwydd, rhaid cael cosb am bechod. A dyna ddarparodd Crist. Fe ath Iesu Grist i'r groes fel oen i'r lladdfa yn ein lle, ac fe dywalltodd Crist ei waed, mwyn sicrhau ein heddwch, a thrwy ei berson, ei berffeithrwydd, ei gyfiawnder, ei aberth, sicrhaodd Crist hyn i ni. Ac oherwydd yr hyn a wnaeth Crist, does dim rhaid ofni mwy cyfiawnder Duw, neu ddigofaint. Does dim eisiau ofni ddigofaint dim mwy. Does dim eisiau ofni dydd y farn, nid y dydd y farn sydd yn digwydd heddi yng Nghaerdydd, ond y dydd y farn mawr, real sydd yn mynd i ddod. Dim eisiau ofni hwnna bellach. Pam mae gyda chi heddwch a Duw? Pam? Chos fe talodd Crist y prist am ein heddwch ni. Dyna chi bris. Ond fe ddaeth yn wirfoddol a ddioddefodd hyn oll ein mwyn ni. Mae beth gwireddwyd yma proffwydoliaeth Crist ei hun, Ioan 16:22, a chwythau am hynny ydych yr awr hon mewn tristwch. Eithir mi amwelaf a chwidrachem, a'ch calon a lawenycha, a'ch llawenydd ni ddwg neb oddi arnoch. Fi neb yn ei ddwy nawr di arnoch. Mae yna ddwrnod yn dod i chi'n drist nawr, ond byddwch chi ddim, fydd yna lawenydd. Digwyddodd, yr oedden nhw'n drist, ond nawr daeth Crist yn ôl atynt, ac fe roddodd rodd iddyn nhw. Heddwch a Duw. Heddwch yn ei heneidiau, bod ei pechodau wedi maddau, bod ganddynt fywyd tragwyddol. Oes yna rai yma heddi yn deheu am yr heddwch yma. Oes yna rai sydd yn deheu am yr heddwch yma, sydd yn tristau ac yn ffeindio pwysau y byd a phwysau euogrwydd. A ydych chi wedi chwilio yn y byd am bethau pleserau'r byd mwyn rhedeg i ffwrdd, a chi ddim yn ei gael e, ac o'r diwedd ydych chi wedi dod yn ôl. A yw Crist wedi dod wrth eich ymyl. Ac a yw wedi dweud wrthoch chi yn ystod yr oedfa hon, tangnefedd i chwi. Gan i chi ddod at y groes, gan i chi weld y briwiau a'r gwaed yn llifo i fod wedi marw ar y groes mwyn maddau eich pechod chi. A ydych chi wedi dod at y groes, ac a yw'r Iesu wedi dweud wrthoch chi tangnefedd i chwi. Bod os dewch chi at y groes, ac os yw presenoldeb Duw yma, ac os yw e'n agosau atoch chi, ac os yw e'n dangos i chi eich pechod, os yw e'n dangos i chi
eich cyflwr chi, ac os yw wedi dangos i chi eich bod chi'n elynion i Dduw, ond yna wedi dangos be mae Crist wedi gwneud drostoch chi. Os yw wedi gwneud y cyfan yna eich mwyn chi. A'i fod e'n bresennol yma, a'i fod wedi dweud wrthoch chi hyd yn oed yn yr oedfa, mae ddeuwyd eich pechodau chi, tangnefedd i chwi, mae heddwch gyda chi a Duw. Nid yn unig byddwch chi'n ffeindio bod heddwch gyda chi a Duw, ond fydd gyda chi heddwch yn eich henaid hefyd. A byddwch chi'n gwybod fod eich enaid yn ddiogel. Chwbod be fydd yn digwydd wedyn? Fel mae'r adnod yn ei ddweud, yna y disgyblion a lawen y chasant pan welsant yr arglwydd, fe fydd llawenydd yn dod i chi. Llawenydd a ddaw gan yr efengil yn unig. Llawenydd sydd yn parhau, sydd yn real ac sydd yn achubol. Llawenydd sydd yn parhau hyd tra gwyddordeb. Llawenydd sydd yn well nag unrhyw lawenydd ar y ddaear. Dwi'n credu prynhawma fe fydd siwr o fod rhai o gefnogwyr y dreigiau, y gleision, scarlets neu'r gweilch yn llawenhau. Chi'n gwybod beth, erbyn disadwn nesaf, byd nhw wedi anghofio am y gêm. Blwyddyn i nawr, byd nhw ddim yn cofio pwy enillodd na beth yw'r sgôr. A fi dim llawenydd, fi na flwyddyn o bryderon wedi bod ganddyn nhw. Ond i'r rhai sydd yn dod at y groes, ac sydd yn dod at Grist, a rhai sydd yn clywed Crist yn dweud wrthyn nhw tangnefedd i chwi, fe fydd llawenydd yn parhau hyd tra gwyddordeb. Dyna'r gwahaniaeth. Gwir lawenydd. Nawr beth awnewch chi? A fyddwch chi'n dal i redeg i ffwr a chwilio am heddwch yn rhywle, neu awnewch chi ddod at Grist. Yna a hi yn hwyr, y dydd cyntaf hwnnw o'r wythnos, a'r drysau yn geall lle roedd yr disgyblion wedi ymgasglu yn hyd rhag ofn yr Iddewon. Daeth yr Iesu ac a safodd yn y canol ac a ddywedodd wrthynt tangnefedd i chwi. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am dy drigaredd. I ni yn diolch i ti am y geiriau hynny o tangnefedd i chwi ac yn gofyn y bydd y geiriau yna'n cael ei yngan i ryw rai i lawer hyd yn oed heddiw. Yn ystod y dyddiau trist a blin yma, i ni yn gweddio y daw heddwch yr efengil i laweroedd wrth iddyn derbyn maddeiant pechodau a bywyd tragwyddol. O Dduw, gweithio yn rymus tywallt ysbryd arno'n fel cenedl unwaith eto. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni orffen ein gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 179. 179. Mae carchar orion angau yn dianc o'i cadwynau a'r ffordd yn olau dros y bryn o ddymder glyn gofidiau. 179 gen i sefyll i'w chanu.
A nawr bydd wedi ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.